Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, eski mixite dan travay permisib, meton dan bann travay kouma sales girls, oubien dan bann konpagni, dan ka enn fi bizin travay afin ki li pey so letid, oubien pou li kapav, vedir, fer so bann depans personel? Par rapor a madam travay, nou bizin, vedir, konpran ke normalman, dapre Lislam, enn madam, li sipoze, vedir, res dan so lakaz, fer so bann travay ki konsern li direkteman. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran konsernan bann madam, "Wa qarna fi buyutikunna, wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula." Res dan zot lakaz e napa sorti, ki zot, vedir, zot paret dan piblik kot dimoun zot regar atire ver zot. Sa lord la finn desann e direkteman pou bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me si sa pe koz ek bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, imazinn bann lezot madam. Savedir sa lalwa la, li plis konsern bann lezot madam. Me par bann sirkonstans, kot la, enn madam pena swa. Par exanp, li pena misie, li bizin travay, oubien so misie invalid, oubien so misie somer, li pa pe gagn travay, oubien so lapey, misie la so lapey, vedir tre feb. Kot la, li pa pe reisi zwenn de bout dan so bann depans neseser. E par enn sirkonstans parey, enn madam li travay. Oubien enn madam, li kapav osi travay, malgre ki pena okenn, vedir, irzans pou so lakaz, me bann travay ki nesesit prezans enn madam, bann travay nob. Par exanp, li enn mis madrasa pou bann fi, dan dawa. Alor, donk, pou sa bann rezon la, enn madam, li gagn drwa sorti dan so lakaz, pou bann rezon irzans, oubien pou bann rezon ki nob, ki pou propaz din Allah subhanahu wa ta'ala. Par rapor a bann sitiasion irzans kot li pe bizin travay dan bann konpagni, antan ki sales girls, et cetera. Si li pena swa aksepte travay, dan sa moman la, li bizin satisfer bann kriter ki Lislam finn inpoze. Nimero 1, li bizin abiy li islamikman parlan. Li bizin abiy li dapre Lislam so kondision. Dezieman, li bizin travay dan enn milie kot la pena pelmel. Pena okenn pelmel. Ki nou pe koz pelmel isi? Nou pe koz, vedir, dan bann plas kot pena risk kot misie madam maye, trap lame, met lame lor zepol, oubien koste koste ansam. Sa, dan okenn sirkonstans, enn madam pa gagn drwa travay. Dan okenn sirkonstans. Enn plas, enn koulwar etrwat, kot la enn misie pe vini, pe koste ar li, pe may li, oubien pe pran li dan lebra, oubien pe frot avek li, sa se pa bann travay, dan okenn sirkonstans, ou pa kapav zistifie enn travay parey pou enn madam. Me si ou pe koz mixite dan enn konpagni, kot la ena zom madam, e dan lekol, kot ena profeser zom e profeser madam, e osi lontan ke sakenn pe gard zot distans, e pe konn konport zot vizavi zot prosin, e pena okenn, vedir, risk, vedir badinaz, may likou, may lirin, et cetera. Alor, dan sa sirkonstans la, mo pa trouv okenn problem, sirtou pou enn rezon irzans. Alor, donk, dan se ka, pena okenn problem si li travay dan bann sitiasion parey pou bann irzans. Me lakestion ki se poz isi, eski finans so letid, li enn irzans? Sa se, ou bizin kone, eski pou li, letid se enn irzans? Letid, nou pa bizin al oblize al liniversite sir plas. Azordi, nou kapav fer liniversite, vedir par online. E ena boukou bann ignoran, pa konpran, kan nou pe koz online, nou ena korespondans, kouma parfwa arive dan UniSA. Alor, korespondans, li avoy enn kestion, ou travay enn kestion, ou pa kone mem ki profeser sa, ou pena okenn kontak, selman vedir, korespondans, kestion-repons. Sa, li'nn demode, li pa kredib, mem an limem, dan enn fason de parle. Nou pa dir l'UNISA pa kredib, me nou pa pe koz bann letid parey. Nou pe koz face to face. Azordi, nou ena bann teknolozi ki kapav fer nou rant dan enn klas virtiel. Li parey kouma ou pe asiz fizikman. ou pe swiv enn klas fizik, fizikman ou prezan, e virtielman ou prezan, kot la profeser la, la, li pe koz avek ou, ou pe lev lame. Boukou bann ignoran ki zot pa konpran, zot ena tandans pou dir, "Be sa online sa." Be petet zot pena ledikasion, petet zot inn fer siziem, zot pa pe konpran ki zot pe koze. Alor, pou bann madam ki neseser fer letid, zot pa bizin al sir plas, zot kapav fer li online. E alhamdulillah, mem a Lil Moris, nou ena, vedir online, me osi nou ena bann, parfwa arive sak semenn oubien sak de semenn, sak mwa, ena bann face to face. Li enn fwa par mwa, enn fwa sak de semenn, lerla so mahram kapav akonpagn li, atann li deor, li fer 2 zerdtan e pran li. Alor, donk sa se le minimum ki nou kapav fer pou ki nou pa sort andeor, vedir bann prinsip islamik. Alor, donk, ou bizin gete, eski li ena irzans pou ou, li neseser pou ou, eski ena alternatif, lerla ou fer li dan sa fason la, san ki ou kas bann lalwa islam. Kestion swivan. Eski kan enn personn finn fini fer oumra e apre li al fer enn vizit Taif, eski li obligatwar pou li refer oumra kan li rerant a Makka, akoz li finn sorti andeor miqat? De lapar de nou frer Juda Pepek. Pena okenn lobligasion. Normalman, le prinsip, vedir ki ti koni alepok, enn vwayaz, enn oumra. Me selman li konpreansib osi, ki fer enn vwayaz, enn oumra. Ou pa kapav expect ki enn dimoun li sorti Lirak, par exanp, dan lezane, vedir dan le premie, vedir siek de lislam. Li sorti Lirak, li vinn a Makka, dan enn vwayaz, apre li real Lirak, apre li revini an plas, oubien li al, li sorti Lirak, li sorti Makka, li al Madina pou li revini. Li ti preske inposib, sa bann zefor la. Me azordi, par fasilite de transpor, enn dimoun li permisib, pena okenn mal ki li fer plizier oumra. Me li pa obligatwar ki kan nou kit miqat, par exanp, mo finn Makka, mo finn fer oumra, mo al Madina, oubien mo al Taif, mo rerant Makka, mo oblize refer oumra. Non, li pa enn kondision sa. Ou kapav 10 fwa sorti Makka, ou rerantre, dimoman ki ou fini fer oumra, li sifi enn, si ou anvi fer plizier, me osi lontan ou pe respekte, ou al lor miqat, par exanp, ou al Taif, ou retourn Makka avek lintansion pou fer oumra, pena okenn problem. Kestion swivan. Enn dimoun, si li fini rant dan leta ihram, aster dan airport Jeddah, so izar pe large, ek dan sa moman la, enn lot personn ti al ed li pou sa dimoun la, ek enn lot personn finn trouv so awra. Eski li bizin pey dam? Kouma li bizin fer si li fini retourn dan so pei? Selwi ki finn trouv awra lot la la, oubien selwi ki so awra inn paret, oubien selwi ki inn ed li, personn pena pou pey dam. Pena okenn plas dan Islam, dan Koran, dan Hadis, finn montre kan arive, involonterman oubien volonterman, enn dimoun inn al trouv, vedir awra enn dimoun, pena nanye de dam ladan. Si involonterman, li pena okenn pese, okenn dam a peye. Si enn dimoun volonterman, li pe get awra enn dimoun, definitivman, li finn fer enn pese. Me sa osi, dan se ka osi, pena nanye a fer avek dam oubien pey dam oubien non. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena de sa, mo bien kontan mo bann sa, me o debi, mo misie ti kontan, pa ti kontan, ek letan linn koumans kontan sa. Bann sa la, li res dan lakaz, ena fwa zot fer pipi dan lakaz mem, zot mont lor latab, zot kot manze, zot koumans grat sofa, a note ki dan lanwit, zot tap laport pou al deor, e mwa, mo pa leve, e mo deranz mo misie, e li fer koler ek mwa. Mo mari dir mwa, mem to fer sink fwa salat, si to pe donn mwa difikilte pou dormi, Allah subhanahu wa ta'ala pou pini twa. Eski li vre sa? Ekoute, frer an Islam, mo trouv sa bet, ou pe al fer problem ek ou misie akoz sa. Alor, retourn sa sa la enn lot dimoun, donn enn lot dimoun pou viv bien avek ou misie. Nou pa ale a enn presedan, aster akoz sa finn ena talak, oubien akoz sa ou misie lev lame lor ou, oubien ou lev lame lor ou misie. Akoz sa finn ena problem familial. Alor donk, tir ou sa deor, donn enn lot dimoun, ou viv trankil, alhamdulillah. Parski sa problem la, vreman, ou pa kapav pran ou problem, ou lamour pou sa, vinn tortir ou misie. Alor donk, mwa, sa ki mo konsey ou, si sa bann sa la koumsa, zot pe fer pipi dan lakaz, zot pe deranz trankilite dimoun, parmi dan lanwit, ou misie demin bizin al travay, li pe fatige, me solision la, li tre sinp. Ou bizin met ou kapris de kote, pran sa sa la, donn enn lot dimoun. Kestion swivan. E biensir, si ou pe, akoz ou, misie pe soufer, e so rezilta, li pa pe kapav fer namaz, li pa pe kapav al travay, be Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kontan. Sa ki ou pe fer, ou pe abiz lor ou misie, ou pe fer inzistis, ou pe ras so trankilite. Alor donk, definitivman, ou misie li viktim, ou bizin tansion, ou kontigne, vreman, li vinn enn pese pou ou. Kestion swivan. Ena enn hadis ki dir ki kan servi enn dice, vedir enn dice, vedir enn dice, mo pa pe kone kouma pou dir sa an kreol, enn dice, li haram, vedir ki nou zwe lido avek sa ti kare ki ena sis nimero ladan la. Me eski sa bann zwe la ki pa involve betting, nou kapav servi enn lot mwayin pou zwe, kom par exanp spin bottle, ki ena nimero 1 a 6? Pe inport ki form li ete, di moman ke ou pe servi enn obze ki ena nimero ladan, e sa bann nimero la pe servi pou fer bann, vedir pou zwe enn kiksoz, betting oubien san betting, li defandi. E abstenir li meyer. Nou pa pou rant dan posibleman, pa posibleman. Res lwin, parski hadis la li tro zeneral. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis ki raporte par Ibn Majah, "Man la'iba bin narad, asa Allah wa rasulah." Enn narad, se kwa? Se sa ti kare ki ena sis nimero la. Alor donk, li kare, li enn tigit oval, li enn tigit triyang, li enn tigit rektang, di moman ki ena plizier faset, li ena bann nimero lor la, di moman ki ena bann nimero, alor evite pou nou pa tom dan sa dezobeisans. Ena bann hadis pli grav, me li sifi sa hadis la, ou pe dezobeir Allah, ou pe dezobeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e sirtou mo frer e ser an Islam, pa mank zwe pou kapav zwe. Dayer, nou pa finn vinn lor later pou zwe, nou ena bann lokipasion, nou ena bann priorite dan lavi, nou ena letid, nou ena Koran pou aprann, nou ena ledikasion pou aprann, nou ena travay pou travay, nou ena bann rekreasion, me okazionelman, dimoun li anvi zwe enn kiksoz, enn video game oubien lor so portab, pena okenn problem, osi lontan ki li pa pe fer dezobeisans. Me krwar ki selman sa kalite zwe la, non, li pa realis. Ou ena bann lezot alternatif, inshallah. Kestion swivan. Lor bann prodwi elektromenaze ki nef, normalman, nou gagn garanti. Ena sertin magazin ki ofer extended warranty lor bann prodwi, e pou sela, nou bizin pey enn som an plis. Eski li permisib pran sa extended warranty la? Li haram pou pran sa extended warranty, e li toutafe lasirans. Alor, ou pe fer betting. Extended warranty, se betting. Parski kan ou pe pey 2000 roupi surplis, lor, vedir, lor sa prodwi la, ki li garanti ou, li protez ou pandan 3 an, si ou pandan 3 an ou prodwi ki ou finn asire la, li pa'nn kase, savedir ou'nn perdi ou 2000 roupi. Oubien si pandan sa 3 an la, ou prodwi finn kase trwa, kat fwa, alor ki so depans inn ariv over and above sa 2000 roupi la, savedir li'nn perdi. Savedir ena gagnan perdan, koumsi betting. Alor donk, li totalman haram, ou pa gagn drwa pou extended warranty. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski niqab lor so lor, li aplikab parey kouma hijab? Kom par exanp, hijab obligatwar mete devan non mahram, eski niqab osi li parey kouma hijab, de lapar de nou frer Karchetou? Konsernan hijab, pena okenn diverzans lor la. Enn madam bizin kouver so lekor, a lexsepsion de so vizaz e so pwagne, lor la ena diverzans dopinion, eski li obligatwar oubien non. Par rapor a so lekor an antie, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-mar'atu awra." Al-mar'atu awra. Enn madam, vedir se enn lekor ki bizin kouver. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وقل للمؤمنات يدنين عليهن، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن." Ki to dir to, vedir bann madam mousalman, entre autres, vedir ki zot met zot jilbab. Sa li, se enn lord depi Allah subhanahu wa ta'ala. Me par rapor a vizaz, ena diverzans tre, tre intans ant bann oulama, me tou bann oulama dakor. Si enn madam pe makiy so vizaz, li pe pintir so vizaz tou sort kalite kouler, li pe met tou sort kalite gloss lor so lalev, ki kan enn zom pou get li, li pou vinn atirant. Alor donk, sirtou si enn madam la li bel, dan se ka, li bizin kouver so vizaz. Li bizin kouver so vizaz. Sa se lopinion bann oulama, li obligatwar ki li kouver so vizaz. Me si enn madam, li pa pe pintir so figir dan enn fason egzazere, e li pa pe atir par so bann kouler lor so vizaz, li pa pe met sertin bann gloss lor so figir, sirtou lor so lalev, ki pe fer tant bann misie pou get li. Si li pa pe fer sa, so vizaz li distre. Vedir ki pena okenn problem dan so vizaz. Alor, donk, lor la, diverzans dopinion, ena dir li obligatwar, ena dir li pa obligatwar. Personelman, mo dir, personelman, sa ki nou lopinion lor la, se ki li pa obligatwar, me li meyer kouver vizaz. Kestion swivan. Ramadan pase, mo ti pregnant e mo pa ti kapav gard roza, me mo ti retir fidya. Eski mo bizin ranplas sa bann roza ki mo ti rate la, kan mo ti pregnant, avan prosin Ramadan, de la par de nou ser Saadia Kiaban? Normalman, ou pa ti bizin tir fidya. Lopinion pli otantik, se ki ou bizin ranplas ou roza. Si ou finn pa'nn kapav, ou bizin ranplase. Alor, donk, trouv bann opsion. E ena, alhamdulillah, preske 2 mwa devan nou. Alor, donk, fer zefor, ou, mo pa panse ena boukou roza pou garde. Inshallah, ou kapav gard li. Fer zefor, ou gard li. E leres la, si ou pa pe kapav gard tou, ena bann oulama dir, si ou finn kapav ziska Ramadan gard 20, ou rat 10, lerla sa 10 la, ou finn fini tir fidya, ou pa neseser. Savedir ena ase fleksibilite, osi ena sertenn rizidite dan sertenn fatwa. Alor donk, sa ki dan ou ka, mwa mo panse ou bizin gard, vedir maximum ki ou kapav, leres la, ou tir fidya si ou pankor tire. Kestion swivan. Salam aleykoum. Kestion lor credit card, swit a ou repons. Mo ti apply credit card bien lontan, kan mo pa ti kapav servi debit card pou fer enn asa anlign. Mo pa ti aksepte kondision lintere e mo ti met ranboursman la, lafin di mwa par defo. Lafin di mwa, kas koupe otomatikman lor mo kont e verse lor credit card. Ensi, zame mo finn pey lintere. Eski sa fason la li permisib kan mo pa'nn aksepte kondision lintere? De la par de nou frer Yasin Sourabali. Ekoute, dan kloz credit card la mem, ena sa kloz la. Dan kontra ki ou fer konsern credit card, ena si ou fer delay, ou bizin pey enn surplus, lintere. Parski mem si ou pe dir mwa ou fer direct debit, dan ou, li tir direkteman lor kont, me si mo poz ou enn kestion, si avan ki tir lor kont, ou fini tir tou larzan, li pou res enn sitiasion kot la ou pou dwa. Par exanp, ou finn servi 15 000 roupi e normalman tou le mwa, li fini koup otomatikman lor kont, me si sa mwa ki pe vini la, ou finn fini tir tou larzan lor kont, ki vedir ou dwa 15 000 roupi. Sak zour ki ou fer retar, pou ena enn lintere ki sarz lor la par rapor a kontra ki ou finn fer. Dan kontra la, li fini mansione sa. Alor, pou set rezon ki nou dir ke si ena enn alternatif a credit card, ou bizin pa servi credit card. Me si dan ou travay, oubien kiksoz ki, dealings ki ou pe fer nesesit enn credit card, kot debit card li pa aplikab. Par exanp, enn businessman, ou vwayaze boukou andeor, ou pa kapav amenn boukou som larzan, ou pou bizin servi enn credit card, parski ena risk ki sertenn bann debit card pa servi dan sertenn pei. Dan se ka, ou kapav servi credit card par enn sitiasion kot andeor ou kontrol. Me dan tou sirkonstans, kan ou pe pran enn credit card, ena sa kloz la ki mansione, retourn ver ou kondision pou trouv li. Kestion swivan. Eski li permisib pou plant pie sapin dan lakour akoz pou fer zoli? Donn enn explikasion. Ou gagn drwa plant ninport ki plant dan ou lakaz, parski pena okenn plas dan Koran oubien dan hadis finn dir ki sertenn plant pa gagn drwa. Pena okenn plant. Nou ena selman enn plant ke, la osi, plant la pa lafot. Plant la, se, vedir ke so listorik, li pa zoli pou antann. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Illa al-arqad, fa innaha shajaratul yahud." Al-arqad, se enn pie ki pous dan Lapalestinn e dan ki zot apel li Izrael azordi. Alor donk, sa pie la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn enn hadis extraordiner dan hadis Bukhari, kot la, avan Qiyama, pou ena enn gran lager ant bann mizilman e bann Yahoud, kot la, bann Yahoud pou et, vedir pou fer defet. A tel pwin ke kan zot pou al kasiet swit a zot defet pwisant, e tou bann obze ki zot kasiet deryer la pou koze par lapermision d'Allah. Alor zot pou dir, "O mizilman, deryer mwa ena enn lennmi, vinn touy li." Devan, deryer tou ros, deryer tou obze, exsepte sa zarb ki apel al-arqad. Parski se zarb ki finn, koumsi enn fason de parle, li finn fer lalezans avek bann Yahoud. Alor, apar sa zarb la, nou pena okenn zarb ki ena problem. Petet ou konplikasion finn vinn dan lesans ke pie sapin, se enn zarb ki, dan bann parti lemond, zot servi sa kom larb de Nwel. Me larb de Nwel, se zot ki pe mal itiliz sa, me larb la limem pena okenn problem. Ou kapav plant enn pie sapin, pena okenn problem lor la. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.